Wythnos yma, mae gyda ni hanes pwerus iawn ynglŷn â dau berson oedrannus o'r enw Simeon ac Anna. A maen nhw'n cael y fraint o gyfarfod Iesu yn y deml pan oedd e'n cael ei gyflwyno. Felly mae'r darlleniad bore yma yn dod o Efengyl Luc, pennod 2, adnod 22 ymlaen. Pan oedd 40 diwrnod wedi mynd heibio, ers i'r bachgen gael ei eni, roedd y cyfnod o biro mae cyfraith Moses yn sôn amdano wedi dod i ben. Felly aeth Joseph a Mair i Jerusalem i gyflwyno ei mab cyntaf i'r arglwydd. Mae cyfraith Duw yn dweud, os bachgen ydy'r plentyn cyntaf i gael ei eni, rhaid iddo gael ei gysegru i'r arglwydd. A hefyd fod yn rhaid offrymu aberth i'r arglwydd, par o dirtirod neu 2 golomen. Roedd dyn o'r enw Simeon yn byw yn Jerusalem. Dyn da a diwiol. Roedd dylanwad yr ysbryd glân yn drwm ar ei fywyd, ac roedd yn disgwyl yn frwd i'r Meseia ddod i helpu Israel. Roedd yr ysbryd glân wedi dweud wrtho y byddai'n gweld y Meseia cyn iddo fe farw. Ar diwrnod hwnnw, dyma'r ysbryd yn dweud wrtho i fynd i'r deml. Felly pan ddaeth rhieni Iesu yno gyda'i plentyn i wneud yr hyn roedd y gyfraith yn ei ofyn, dyma Simeon yn cymryd y plentyn yn ei frichiau a dechrau moli Duw fel hyn. O feistr sofran, gad i mi dy was bellach farw mewn heddwch. Dyma wnes ti ei addo i mi. Dwi wedi gweld yr achubwr gyda fy llygaid fy hun. Rwyt wedi rhoi'r bobl i gyd, yn olau mwyn i genhedloedd eraill ac i gweld, ac yn rheswm i bobl Israel dyfoli di. Roedd Mair a Joseph yn rhyfeddu at y pethau oedd yn cael ei dweud am Iesu. Yna, dyma Simeon yn ei bendithio nhw, a dweud wrth Mair y fam, bydd y plentyn yma yn achos cwymp i lawer yn Israel, ac yn fendith i eraill. Bydd yn rhybydd sy'n cael ei wrthod, a bydd yr hyn mae pobl yn ei feddwl go iawn yn dod i'r golwg. A bydde di'n dioddau hefyd, fel petai cleddyf yn trywanu dy enaid di. Roedd gwraig o'r enw Anna, oedd yn broffwydes yn y deml yr un pryd. Roedd yn ferch i Ffanuel o lwyth Aser ac yn hen iawn. Roedd hi wedi bod yn weddw ers i'w gŵr farw dim ond 7 mlynedd ar ôl iddyn nhw briodi. Erbyn hyn, roedd hi'n 84 mlwydd oed. Fyddai hi byth yn gadael y deml. Roedd hi yno ddydd a nos yn addoli Duw ac yn ymprydio a gweddio. Daeth at Mair a Joseph pan oedd Simeon gyda nhw a dechrau moli Duw a diolch iddo. Roedd yn siarad am Iesu gyda phawb oedd yn edrych ymlaen at ryddid i Jerusalem. Wel, amen. Mae hanes hyfryd iawn ydy. Hanes pwerus iawn am Simeon ac Anna yn aros ac aros a wedyn yn gweld. Nawr, flynyddoedd yn ôl, o'n i fan hyn yn y capel ryw fore yn ystod yr wythnos. O'n i jyst yn neud rhywbeth, dwi'n gwybod be. Stwna. A fel sy'n digwydd yn aml, yn ystod yr wythnos, os di pobl yn gweld bod capel ar agor, mae pobl yn crwydro mewn. Dwi'n ddim rili'n digwydd ar ddi Sul, so mae'n rhywbeth bach worrying am hwnna. Ond be bynnag, o'n i yma rhyw fore yn ystod yr wythnos, a dyma rhyw ddyn yn crwydro i mewn. A fel mae'n digwydd, rhyw ddyn oedd ar ei wyliau yma o Loegr rhywle. Ac oedd lot o ddiddordeb gyda fe'n hanes Christmas Evans. So oedd e wedi dod i chwilio am gapel Christmas Evans. Ac oedd e wrth i fod gweld bod y drws ar agor wedyn oedd e'n gallu dod mewn a gweld y plac i Christmas Evans fan hyn. Ond wedyn, wrth bod fi'n sgwrsio gyda fe, oedd e'n dod yn amlwg, mae ddim just rhyw nerd hanes oedd e diddordeb yn Christmas Evans, ond oedd e'n ddyn ysbrydol iawn,
oedd â diddordeb yn y ffordd oedd pŵer ag ysbryd Duw wedi gweithio yng Nghymru yn y gorffennol. A wedyn, fi o'n i'n sgwrsio am dipyn, ges i dipyn o'i life story fe, ac oedd ei dad os fi'n cofio'n iawn, newydd farw chydig wythnosau cyn hynny. Ac oedd e'n siarad am ei dad, a ddwedodd rhywbeth am ei dad, nath greu argraff ddwfn arno fi, rhywbeth sydd wedi sticio gyda fi ers hynny. Oedd e'n disgrifio ei dad fel hyn. He was such a godly man, you know. You could smell God on him. You could smell God on him. Na fydd hyfryd i ddweud am rhywun, ynddo fe? Na fydd hyfryd i'r gŵr yma fedru dweud am ei dad. You could smell God on him. Ac wrth feddwl am hanes Simeon ac Anna fan hyn, yr argraff mae rhywun yn cael yw bod nhw'n bobl oeddech chi medru aroglu Duw arnyn nhw. Mae'r adnodau yn dweud fod Simeon yn ddyn da a diwiol. Mae'n mynd ymlaen i weid wedyn fod dylanwad yr ysbryd glân yn drwm ar ei fywyd. Mae wedyn yn dweud bod e'n clywed a cael arweiniad gan yr ysbryd glân. Mae yna lot o bethau mawr yn cael ei dweud fan hyn yn does ynglŷn â Simeon. Bod e'n ddyn da diwiol, bod dylanwad yr ysbryd glân yn drwm arno fe, bod e'n clywed yr ysbryd glân yn rhoi arweiniad iddo fe. Nawr, dyw Luc ddim yn mynd ymlaen i esbonio sut oedd dylanwad yr ysbryd glân yn drwm arno fe. Dwi ddim yn esbonio sut oedd e'n clywed llais yr ysbryd glân. Mae jyst yn dweud y peth fel matter of fact. A chyfo, i ni meddwl, wel, pam na fydde fe'n rhoi mwy o details fan hyn? Pam na fydde fe'n esbonio mwy ynglŷn â sut oedd e'n drwm dan dylanwad yr ysbryd glân? Sut oedd e'n clywed llais yr ysbryd glân? Wel, y reswm pam, nath Efengyl cael ei sgwennu ar ôl Pentecost. Felly, ar ôl Pentecost, oedd pawb yn gwybod beth oedd e, yn edrych fel i bobl bod yn drwm dan dylanwad yr ysbryd glân a clywed yr ysbryd glân yn siarad. Hynny yw, oedd e'n rhywbeth normal yn y bywyd Cristnogol yn y genhedlaeth yma. Felly, oedd bron ddim angen esbonio beth oedd e'n ei olygu. Ond wrth gwrs, da ni'n byw mewn oes sinigaidd, yn dydyn? Da ni'n byw mewn oes i falle'n meddwl bod yr ysbryd glân dim ond yn symud yn y llyfrau hanes, neu dim ond yn symud yn America. Ond, o na, Cymru parchus i ni. Dydy'r ysbryd glân ddim yn symud mewn ffordd dramatig fel yna yn plith ni. Ond na, mae Luc yn siarad am y peth fel just matter of fact, achos dyle fod yn agored i'r ysbryd glân, dyle teimlo presenoldeb yr ysbryd glân, dyle cael yn arwain gyda'r ysbryd glân, fod yn rhywbeth normal i'r Cristion. A tymor yma, dwi eisiau ni fod yn agored i roi fwy o lle i'r ysbryd glân. A i ni beidio gweld gwaith ysbryd glân fel rhywbeth weird sy'n digwydd fan, rhywle arall, neu rhywbeth oedd yn digwydd yn amser Christmas Evans. Ond dwi eisiau ni weld mwy o arogl yr ysbryd glân yn bywydau ni ac yn yr eglwys yma hefyd. Nawr, be mae'r ysbryd glân yn dweud wrth Simeon yn yr hanes yma yw geithau weld y Meseia cyn iddo fe farw. A wedyn yr ail beth mae'r ysbryd glân dweud fe yw mae'n cael rhywbeth o nudge dos i'r deml. A wedyn mae e'n mynd i'r deml ac yn gweld Iesu. So bod yr gair cyntaf gan yr ysbryd glân yn dod yn wir. A weithiau, dyna beth mae cael arweiniad gan yr ysbryd glân yn meddwl. Da ni'n tueddu feddwl, os da ni'n cael arweiniad gan Dduw, bod o fel yr Hollywood movies, bod yna rhyw lais uchel, fel Sean, dos i Tesco i brynu cyw iar. Nid, da ni'n tueddu
feddwl bod llais Duw o bod Duw'n arwain ni mewn ffordd bach yn cartwni, tybod? Ond fel arfer, mae Ysbryd Glân yn rhoi arweiniad tawel i ni. Mae'n rhoi meddyliau i ni, mae'n rhoi nudge i ni, mae'n plannu pethau ar yn meddwl, ar yn calon, ar yn cydwybod ni. A weithiau, da ni ddim even yn sylwi mai Duw sy'n gwneud hynna. Chybod, ydych chi byth wedi teimlo arweiniad i wneud rhywbeth, neu ddweud rhywbeth, neu fynd rhywle. Wel, falle mai Duw sy'n rhoi yr arweiniad yna. Tys chi ond yn agored i weld mai Duw sydd ar waith yn eich bywyd chi. Mwyn clywed llais Duw yn bywyd ni, mae angen i ni tiwnio allan pethau eraill yn does. Chybod, pan dych chi yn y tŷ weithiau, neu os ydy o'n tŷ ni. Chybod, mae gyda chi radio ymlaen falle, mae'r plant yn sgrechian, a wedyn, tybod, dych chi'n trio siarad efo'ch ffrind, eich gŵr, neu'ch gwraig neu rhywbeth, a chi ddim yn gallu clywed yn iawn beth maen nhw wedi dweud, achos bod yna ormod o sŵn arall, chi'n gwybod. A weithiau yn tŷ ni, mae mena'n gweiddi rhywbeth arno fi o'r gegau yna, a wedyn mae rhaid fi jyst dweud, hogia, sht, mae mam yn siarad. Mae rhaid i chi dawelu un peth er mwyn clywed rhywbeth arall. A mae'r un peth yn wir efo Duw. Mae yna gymaint o sŵn o'n cwmpas ni yn byd prysur modern, does? Mae'r ffôn wastad yn pingio, mae'r teledu neu radio ymlaen, mae yna e-mail yn cyrraedd, mae'r plant yn rhedeg o gwmpas. Mae yna gymaint o sŵn, mae yna gymaint o buzz yn bywyd, nes bod yn boddi llais Duw allan. Felly, os ydyn ni tymor yma eisiau clywed mwy gan Dduw, mae eisiau ni gymryd cam ymarferol o ffydd, weithiau i diwnio synau eraill allan, mwyn rhoi clirio y donfedd i Dduw siarad mewn i'n calonau ni. Y mwyaf o amser i ni'n tiwnio allan sŵn y byd, y mwyaf o gyfle fi gyda ni diwnio mewn i weld be mae Duw yn dweud wrthyn ni. Nawr, oherwydd fod Simeon trwy fywyd wedi bod yn amyneddgar, oherwydd bod wedi bod yn gwrando allan am arweiniad Duw, mae wedyn yn cael cyfarfod Iesu yn y deml. A mae'n cael bendith anhygoel o gyfarfod Iesu. Iesu gobaith y byd. Dyma oedd yr Iesu oedd fel iddo wedi bod yn disgwyl amdano drwy i fywyd. Dyma oedd y Meseia oedd i bobl wedi bod yn proffwydo amdano fe ers canrifoedd. A nawr, mae popeth oedd wedi bod yn gobeithio amdano fyna yn ei freichiau fe. Dychmygwch y fraint bod e'n cael dal gobaith y byd. A be mae'n gwneud mewn ymateb? Mae e'n torri allan mewn can. Oeddech chi falle ddim yn ei weld ar y sgrin, ond yn y Beibl mae adnodau 29 i 32, maen nhw wedi fformatio fel pennill. Oherwydd mae dyna yw e. Oedd Simeon oedd wedi ffoli gymaint o gael cyfarfod â Iesu, nes oedd jyst yn torri allan mewn can. Ydyw hwnna'n hyfryd? Chyfo weithiau, dwi'n mwyn siŵr amdano chi, falle na i just fi yw e, ond mae cerddoriaeth neu barddoniaeth weithiau'n gallu cyffwrdd rhannau o'r meddwl a rhannau'r galon, dydy just geiriau ddim yn medru. A dyna sy'n amlwg fan hyn. Mae Simeon wedi llenwi gymaint gyda'r gobaith o gael cyfarfod Iesu, nes bod just geiriau ddim yn ddigon, a mae'n torri allan i ganu can o fawl, o feistr sofran, gad i mi dy was bellach farw mewn heddwch. Dyma wnes ti ei addo i mi. Dwi wedi gweld yr achubwr gyda fy llygaid fy hun. Rwy ti wedi rhoi'r bobl i gyd yn olau mwyn i genhedloedd eraill eich i gweld, ac yn rheswm i bobl Israel dyfoli di. Nawr bellach mae Simeon yn dweud bod e'n gallu marw mewn heddwch.
Mae'n ddiddorol bod Simeon, oedd e ddim wedi gweld y groes, oedd e ddim wedi gweld yr atgyfodiad, oedd e ddim wedi gweld y Pentecost. Ond, oedd e dal yn hapus i farw, oherwydd oedd e'n gwybod nawr y bydde popeth yn iawn. Oedd e ddim wedi gweld diwedd y stori, ond oedd e wedi cyfarfod yr un bydde'n golygu nawr bod y stori yn gorffen yn iawn. Doedd e falle ddim wedi gweld na deall y cynllun mawr, ond oedd e wedi gweld yr un oedd e'n trysto a bydde'n dod â popeth i fod yn y diwedd. A mae hwnna yn gofyn am gam o ffydd, yn dydy. Chybod, falle yn bod ni, hyd yn oed mewn oes, le da ni yn gallu edrych yn ôl ar y groes a'r atgyfodiad, ond mae yna dal lot o ansicrwydd yn ein bywydau ni, does? Mae yna lot o bethau anodd da ni'n ei wynebu, da ni ddim cweit yn siŵr sut mae pethau mynd i droi allan dydd i ddydd, wythnos i wythnos, blwyddyn i flwyddyn yn ein bywydau ni, a da ni'n sicr yn gwybod beth ydy hwnna fel gwlad dros y 2 flynedd diwetha. Ond fel Cristnogion, da ni'n cael yn galw fel Simeon i roi tryst yn Iesu hyd yn oed pan da ni ddim cweit yn gwybod beth sy'n mynd i ddod. Hynny yw, da ni'n gallu ymddiried bod Iesu mynd i'n cario ni drwy pa bynnag storm sy'n agor o'n blaenau ni. Oherwydd, i'r Cristion, nid gobaith ydy rhywbeth penodol neu rhyw result penodol, ond gobaith yn syml ydy Iesu ei hun. A mae hwnna'n anhygoel os chi'n meddwl am y peth. Hynny yw, nid yn gobaith ni ydy unrhyw beth mae Iesu'n gallu delifro, ond Iesu ei hun ydy'r gobaith. Mae yna hen emyn Cymraeg yn dweud bod Iesu yn fwy na'i roddion. Mor hyfryd ydy'r rhoddion mae Iesu'n rhoi i ni, mae Iesu ei hun hyd yn oed yn well na hynny. Ac i ni'n cael yn yr hanes yma, mae gair gan Simeon i rannu gyda Mair. A dyw e ddim yn air hawdd. Mae'n rhybuddio Mair. Mae'r gair o broffwydoliaeth mae'n rhannu gyda Mair yn dweud fod dyddiau anodd mynd i ddod. Bod dioddefaint mynd i ddod a bod hi mynd i ddioddau ei hun. Ac wrth gwrs, cyfeirio Mai at y ffaith y bydd hi mewn blynyddoedd i ddod fel mam Iesu yn goffio tystio o weld ei mab yn marw ar y groes. A mae hwnna'n atgoffa ni fel Cristnogion fod dioddefaint yn rhan o daith ffydd. Dydy hwn ddim yn rhywbeth da ni falle yn pwysleisio'n aml iawn yn yr eglwys dyddiau yma. Mwyn trio wneud Cristnogaeth yn apelgar ac yn slick, da ni'n tueddu bwysleisio yr ochr hawdd, ochr slick Cristnogaeth. Ond mae'r Beibl yn deitha ni fod dioddefaint a bod amseroedd anodd yn rhan o daith ffydd hefyd. A hynna oherwydd fod dyw e ddim yn achub y byd o ddioddefaint, o leia ddim yn syth, ond mae'n achub y byd trwy ddioddefaint, yn arbennig trwy ddioddefaint Iesu. Ac os ydyn ni wir yn ddilynwyr Iesu, mae rhaid ni ddilyn yr un llwybr a gerddodd Ef. A mae Simeon yn nghanol y llawenydd yma, mae fe'n ymddangos bron bod y bach o party pooper yn sôn am y dioddefaint fan hyn. Ond jyst bod yn real mae e. Os ydyn ni eisiau'r bendithion sy'n cael dod o ddilyn Duw, mae rhaid ni hefyd ddilyn trwy y dioddefaint efo Crist hefyd. A dwi'n mynd i ddeud hyn, dim ond pam amseroedd anodd yn dod, da chi'n gallu gweld os ydy rhywun wedi trystio'n Iesu go iawn. Mae'n hawdd bod yn fair weather supporter, yn dydy? Mae'n hawdd trystio Nuw pan mae dyddiau yn hawdd. Ond pa mor ddwfn mae ffydd rhywun wedi gwreiddio yn cael ei ddangos pan mae dyddiau fwy anodd yn dod. Ac yn yr hanes yma efo Simeon,
da ni yn ffeindio hynna. Mae'r llawenydd yma o gyfarfod Crist yn dod, a wedyn syth ar ôl hynny, y gair anodd yma, fod na ddydd o brawf mynd i ddod hefyd. Ond anyway, mae Simeon yn marw, yn trystio fod popeth mynd i fod yn iawn yn y diwedd. A chybod beth, dyna yw yn gobaith ni. Os ydych chi'n mynd trwy amser anodd ar hyn o bryd, os ydych chi yn profi rhyw ddioddefaint ar hyn o bryd, mae'r Beibl yn dweud bod yna ddydd mynd i ddod pan fydd Iesu yn dod yn ôl ac yn sychu pob deigryn, a bydd dim dioddefaint dim mwy. Nawr, oedd Simeon yn marw mewn heddwch achos bod yn trystio fod Iesu mynd i sortio popeth allan yn y diwedd. A mae'n bwysig bod ni yn ffeindio yr heddwch yna hefyd yng nghanol yn stormydd ni. Bod ni yn ffeindio heddwch fod Duw yn y diwedd mynd i sortio popeth allan. So ymlaen wedyn at Anna, yr ail gymeriad da ni'n ffeindio yn yr hanes yma. Oedd Anna yn broffwydes, sef proffwyd. Yn syml iawn, mae e bach fwy cymhleth na hyn, ond yn syml iawn, proffwyd ydy rhywun sydd yn clywed a derbyn gair gan Dduw mwyn i rannu fe gyda pobl eraill. Weithiau rhannu gyda unigolyn, weithiau rhannu efo yr eglwys, weithiau rhannu gair i genedl gyfan, fel oedd yn digwydd yn yr Hen Testament. Dyna ydy proffwyd. Ond beth sy'n ddiddorol iawn fan hyn yw, mae'r proffwyd fan hyn, Anna, mae hi'n ymarfer i dawn fel proffwyd yn y deml. Hynny yw, da ni'n tueddu fel mewn dyddiau modern am bod proffwydi, bod nhw'n falle'n pobl bach yn weird sy'n byw allan yn y coed, chyfo, fel rhyw fath o pobl fel yna. Ond na, nid dyna yw proffwyd Cristnogol a proffwyd yn yr eglwys. Ond mae e'n ddawn sydd angen cael ei ymarfer o fewn yr eglwys mwyn twf yr eglwys mwyn dangos cariad Crist i'r byd. Dyw e ddim yn rhywbeth falle da ni a Capeli Cymraeg yn gyffredinol wedi pwysleisio'n iawn dros y blynyddoedd diwethaf, ond dyna yw e'n ei hanfod. A da ni'n gweld hwnna yn hanes Anna fan hyn. Mae hi'n wraig oedrannus, oedd yn edrych ymlaen i ryddid Jerusalem. Mae'n aelod o Yes, Jerusalem. Ni'n meddwl bydd y joc yna'n cael fwy o chwerthin. Nawr, ond o ddifri, mae'n amlwg fod yna rhywbeth lled wleidyddol am y gobaith oedd hi'n gobeithio amdano fe. A reswm pam, oedd Jerusalem wedi cael ei wrthrymu gan y Rhufeiniaid. Mae rhai haneswyr yn meddwl bod hi yn weddw oherwydd bod ei gŵr hi ymhlith y 12,000 o Iddewon gafodd ei lladd gan y Rhufeiniaid tra oedden nhw'n amddiffyn y deml oddi wrth byddin y cadfridog Rhufeinig Pompei. So, oedd hwnna'n ddwrnod trist iawn yn hanes Jerusalem. Oedd 12,000 o ddynion yn amddiffyn y deml, a gathon nhw i gyd i lladd mewn amser byr iawn. A wedyn dyma y milwyr Rhufeinig yn mynd mewn i gwrt y deml. A wedyn dyma'r cadfridog Pompei yn martio i mewn i'r deml, yr holl ffordd mewn i'r man sancteiddiolaf, y lle oedd dim ond yr archoffeiriad yn mynd mewn i unwaith y flwyddyn, a jyst yn martio mewn a dweud, da ni yma, da ni wedi cymryd drosto eich teml chi. Oedd e fel, allwch chi ddychmygu fatha pa mor drist, gymaint o insult, gymaint o graith calon oedd hwnna wedi achosi i'r Iddewon. Ac felly byddai'r Iddewon yn naturiol yn dyheu am y diwrnod y byddai rhywun yn dod i achub nhw o'r sefyllfa yma, i achub nhw o'r sarhad yma. Felly ers y benod yna, byddai Anna a'i chenhedlaeth wedi cael rhyw fath o ysbryd gwrthryfel yn ei gwaed. Oedden nhw'n byw i weld y dydd byddai Jerusalem yn dod yn rhydd.
o ddefnyddio iaith cyfoes, bydden nhw wedi cael ei radicaleiddio oherwydd y profiad anodd yma o'n nhw wedi mynd trwyddo. Ond wedyn, pan ddath y Meseia, oedd e'n edrych yn wahanol iawn i beth oedd hi'n disgwyl. Oedd hi siŵr o fod yn disgwyl cadfridog ar gefn ceffyl gyda byddin tu ôl iddo fe. A wedyn dyma'r Meseia wedi dod yn faban bach. Meseia oedd wedi dod nid i guro gelynion, ond Meseia oedd wedi dod i farw dros i elynion. Meseia oedd wedi dod nid i ennill rhyfeloedd, ond i ddod â rhyfeloedd i ben. Hynny yw, oedd hi wedi bod yn gobeithio am rhywbeth, ond mae be nath ddod i fod hyd yn oed yn well. Nath Meseia ddim dod, chybod, i gael one-up ar y Rhufeiniad. Ond ddath y Meseia mwyn troi holl syniad y byd yma o beth ydy pŵer, beth ydy gogoniant, ben i weired. Nawr mae lle Anna yn yr hanes yma yn bwysig iawn i ni nodi. Nawr i unrhyw un sydd wedi astudio hanes, oes rhywun wedi astudio hanes yn coleg? Da iawn, a fi. Ac i unrhyw un sydd wedi astudio hanes, yn drist iawn, hanes ydy hanes dynion, yn bennaf. Hynny yw, allwch chi, os ydych chi'n darllen rhan fwy o lyfr a hanes, byddwch chi'n meddwl bod menwod yn bodoli, oherwydd hanes dynion ydy hanes. Hyd yn oed heddiw, chi'n gwybod, mae hanes yn tueddu cael ei adrodd gan ddynion am ddynion. A mae merched yn cael ei sgwennu allan o'r stori yn aml. So meddyliwch pa mor counter-cultural oedd hwn 2000 o flynyddoedd yn ôl, fod Anna llawn gymaint a Simeon yn cael ei roed mewn i'r stori yma gan Luc. Bydde fe'n rhywbeth bydde neb arall wedi gwneud ar y cyfnod. Yn y cyfnod, bydde pobl falle wedi adrodd hanes Simeon, ond na, bydde dim angen sôn am hanes Anna. Gwraig ydy hi, a ddim yn unig gwraig, ond gweddw ydy hi. Di ddim yn bwysig i'r hanes. Ac tasach chi'n mynd trwy Efengyl Luc, byddwch chi'n gweld hyn yn digwydd gymaint a 27 o weithiau. Sef fod yna hanes am ddyn yn cael ei cyflwyno, ond wedyn fod yna hanes am wraig hefyd yn cael ei chyflwyno hefyd. A oedd hwn 2000 o flynyddoedd yn ôl. A mae hwn jyst yn dangos pa mor counter-cultural ydy'r Efengyl Gristnogol. Bod e'n rhoi statws i bawb, bod e'n rhoi statws i ferched mewn ffordd doedd y byd ar y pryd, a mae'r byd hyd yn oed heddiw dal ddim wir yn rhoi. So ni jyst eisiau wneud y pwynt yna wrth basio. Oherwydd mae e mor bwerus a mor bwysig bod pobl yn gweld eu stori nhw yn stori Iesu Crist. A dyna oedd Luc yn gwneud fan hyn, mae'n siŵr. So, i orffen bore yma, mae'n hanes hardd yn dydi. Simeon ac Anna, 2 berson yma oedd wedi bod yn aros cyhyd i gyfarfod y Meseia. Ond beth amdana ni? Yda ni y bore yma yn barod i gyfarfod yr un Meseia? Yda ni, fel Simeon ac Anna, eisiau cyfarfod Crist a profi y Wefr? Mae'r Wefr sy'n yn yr hanes yma, neidio allan i fi o'r adnodau, chybod. Mae'n amlwg fod yn ddigwyddiad lle mae pŵer Duw yn amlwg ar waith. Ond dwi'n meddwl mae'r prif neges yn yr hanes yma ydy'r un neges ac oedd yn hysbysebion Guinness slawer dydd. Lower the tone tan bach gyda'r stori yma nawr. Nawr, i chi, dwi'n deud hyn o'r pulpit nawr, wel i chi sy'n hoffi Guinness, byddwch chi'n gwybod fod tynnu peint o Guinness yn cymryd fwy o amser na tynnu peint arferol, achos mae rhaid i chi dynnu 3/4 ohono fe. Unrhyw erioed wedi gweithio tu ôl bar yma? O, ti wedi beth? Na i ddim cael chdi fyny yn ei demonstration, ond os ydych chi tynnu peint o Guinness, ydych chi'n goffo tynnu 3/4 wedyn ydych chi'n goffo gadael iddo fo setlo,
A wedyn ydych chi'n tynnu'r cwarter olaf, a wedyn gadael y setlo eto, a wedyn ydych chi'n rhoi i'r person sy'n am yfed. Felly, os ydych chi'n tynnu peint o ryw gwr arall, ydych chi jyst yn tynnu fe'n straight ac yn sydyn. A wedyn oedd hysbyseb gan Guinness lawer dydd, oedd yn dweud, good things come to those who wait. Ydych chi'n cofio'r hysbyseb na ar y teledu lawer dydd? Good things come to those who wait. A dwi'n meddwl mai dyma yw gwir neges fwy a hanes Simeon ac Anna. Oedden nhw'n hen bobl. Os dim byd yn bod ar fod yn hen, dwi'n disgwyl mlaen i fod yn hen. Neu rhai egwyddau o fod yn hen. Oedden nhw wedi aros trwy bywyd am y Meseia. A wedyn wedi weld e. Good things come to those who wait. Ni'n yn gwybod lot am hanes Simeon ac Anna cyn yr hanes yma, ond ni yn gwybod fod nhw yn bobl da a diwiol, ac ni'n darllen yr hanes fod Anna yn troi fyny'r deml bob dydd i weddio. So, da ni'n gwybod fod nhw'n bobl ffyddlon, da ni'n gwybod fod nhw'n bobl efo stic, efo dyfal barhad, ac ni'n gwybod fod Duw wedi i bendithio nhw yn rhannol oherwydd bod nhw'n bobl oedd yn fodlon aros. Good things come to those who wait. Ac o'n i'n darllen erthygl ar y we oedd yn trafod yr hanes yma, ac oedd e'n dweud yn yr erthygl, most of the time, it's just about showing up and waiting. A mae'n wir yn dydy. Wrth gwrs bod ni gyd yn dyheu am y moments yna yn bywyd le da ni'n profi cariad Duw mewn ffordd cyffroes ac exciting a real iawn, a da ni gyd falle'n gallu meddwl am y diwrnodau yna. Ond rhan fwy o'r amser, mae dilyn Duw ynglŷn a troi fyny ac aros. A s'dim byd yn bod ar hynny. Mae e'n rhan o'r bywyd Cristnogol i fod yn amyneddgar. Mae dyfal barhad yn un o ffrwythau yr ysbryd yn dydy. Mae ffyddlondeb. Mae cyfarfod Crist a Profi'r Wefr llawn gymaint ynglŷn â jyst troi fyny ag aros ag yw am geisio y dyddiau cyffroes. Ond wrth gwrs, pan i ni'n aros, mae'n bwysig bod gyda ni'r postio iawn. Mae'n bwysig bod ni'n aros yn ddisgwylgar, gyda meddwl a calon agored. Yn yr hanes anhygoel yma, mae Simeon ac Anna yn profi y wefr achos bod nhw wedi sticio iddi ar ddiwrnodau lle nhw falle ddim yn profi'r wefr. Maen nhw wedi cael diwrnod cyffroes yn y deml oherwydd bod nhw wedi parhau i fynd i'r deml ar y ddyddiau pan oedd popeth yn boring a ddim lot yn digwydd. Hynny yw, mae Duw yn bendithio i ffyddlondeb a'i dyfal barhad nhw. A dwi'n meddwl bod hwnna'n wers i ni fel Cristnogion dyddiau yma. Dyda ni ddim ar hyn o bryd yn byw ynyddiau y diwygiadau mawr. Os darllenwch chi y llyfrau hanes, darllen am hanes cyfnod Christmas Evans neu dyddiau Evan Roberts pan oedd diwygiadau mawr y cyffroes yng Nghymru. Da ni'n sychedu brofi Duw mewn ffordd fel yna yn dydyn. Ond mae'n bwysig bod ni hefyd yn dysgu dyfal barhau trwy dyddiau tawel hefyd, nes y bod ni yma wedyn pan ma Duw yn ymweld mewn ffordd fwy nerthol. A'r pwynt ola dwi'n gorffen efo hyn. Mae gan Dduw i amserlen ei hun. Chybod, dydy gwneud apwyntiad gyda Duw ddim fel wneud apwyntiad efo'r deintydd, chybod. Sicr ddim fel wneud apwyntiad efo deintydd ni, achos mae wastad yn canslo arno ni. Ond be fynnag, chybod, neu fel wneud apwyntiad sy'n gwallt, chybod, chi'n ffonio lan, o ie, gai
apwyntiad am 10 o'r gloch bore dydd Sadwrn, please. Iawn, gret, a wedyn ni. Nid dyna sy'n mae'n gweithio efo Duw. Mae angen ni fod yn agored trwy'r amser i gyfarfod Duw. Chod, da ni jyst ddim yn gwybod pryd mae Duw mynd i droi lan. Mae Duw mynd i gyfarfod ni yn ôl i amserlen nid yn ôl yn amserlen ni. Felly fel Simeon a fel Anna, da ni jyst angen troi fyny bob dydd. Ddim literally troi fyny i'r deml neu'r capel, nid dyna dwi'n deud, nid pregeth ydy hwn yn deitho chi dowch y capel bob dydd Sul, ond jyst i droi fyny mewn person o flaen Duw bob dydd. Ac os da ni'n troi fyny, wneith Duw rhyw ddydd siarad efo ni yn cyffwrdd ni a dangos i gariad a'i wefr o'r newydd i ni. Gawn ni blygu pen mewn gweddi cyn y band yn ôl fyny. O Dduw Dad, da ni eisiau profi a cyfarfod y Meseia mewn ffordd arbennig fel Simeon ac Anna. O Dduw Dad, mae yna syched yno ni brofi cyffro a zeil y Cristnogion ar ôl y Pentecost. Ond yn fwy na dim bore yma o Dduw Dad, da ni'n gofyn i ti ddysgu ni sut mae bod yn ffyddlon. Da ni'n gofyn i ti ddysgu ni sut mae bod yn amyneddgar. Da ni'n gofyn i ti ddysgu ni plannu gwreiddiau dofn fel Simeon ac Anna. O Dduw Dad, da ni eisiau profi'r ysbryd glân mewn ffordd nerthol ydan. Ond da ni eisiau profi dy ysbryd di mewn ffordd sy'n mynd i gario ni trwy'r dyddiau tywyll a ddim jyst rhoi buzz i ni ar ddyddiau da. O Dduw Dad, da ni eisiau ffydd, da ni eisiau ysbrydolrwydd sy'n mynd i bara oes o Dduw Dad, fel hanes Simeon ac Anna. Da ni ddim eisiau ffydd sy'n llosgu'n gryf a wedyn yn llosgu allan, ond da ni eisiau ffydd fydd yn cadw ni'n gynnes efo ti ar hyd yn oes. O Dduw Dad, gad i ni bore yma o'r newydd gyfarfod Crist a profi'r wefr. Amen.